Ministério da Administração Estatal. Salário e vencimento, 8.944.903 dólares. Bens e serviços, 10.760.280 dólares. Transferências públicas, 2.203.705 dólares. Capital menor, 358 mil. Capital desenvolvimento, zero. Total, 22.266.888 dólares. Ministério da Administração Estatal, tanba proposta la pasa, ne'ebé mantein ho nia totál, prepara kartaun, quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério da Administração Estatal, a favor 42, kontra 5, abstensaun 18. Hodi nune'e orsamentu mai nian liu.